Yo. Yo. Powiem wam historię o pewnej młodej parze. Kochali i chcieli razem się zestarzeć. Mieli całe życie zaplanowane. Myśleli, że wszystko jest w sercu zapisane. Mieli dopiero kilkanaście lat, ale nawzajem sobie nie widzieli wad. Byli ze sobą już czasu szmat. Cieszył się, gdy powiedziała tak. Mieli wszystko głęboko gdzieś. Chcieli rzeczy trochę ponieść. Pierdolili konsekwencje i co w ich życiu będzie. Chcieli tylko razem spędzić życie i czuć się jakby byli na szczycie. Ale pewnego dnia rodzice go wkurzyli. On wyszedł z kolegami i wszyscy się upili. Jak wiadomo, gdy się jest pod wpływem, robi się rzeczy, które później się żałuje. Ale on to pierwszy spróbował wtedy narkotyków po raz pierwszy. Polubił to i następnego dnia poszedł do dealera po więcej tego gówna. Ona od 3 dni próbuje się dozwonić, ale on jest teraz szczęśliwy, wszystko pierdoli. Ma gdzieś rodziców, przyjaciół, najważniejsze ją, koniec ich związku. Właśnie tam zmierzają. On już zdążył od dragów się uzależnić i życie sobie spierdolił do reszty. To jest historia o miłości bardzo młodych ludzi. Ich życie jest jak sen, z którego ktoś ich obudził. Nikogo nigdy nie kochali bardziej, ale on zjebał całe życie zaraz po starcie. To jest historia o miłości bardzo młodych ludzi. Ich życie jest jak sen, z którego ktoś ich obudził. Nigdy nikogo nie kochali bardziej, ale on zjebał całe życie zaraz po starcie. Zabrakło mu kasy na swoje używki. Wziął swój nóż i obrobił spożywczy. Ukradł kilka stów i ukrył się u kumpla. Kurwę w tym momencie uważam go za durnia. Chce życie sobie zjebać, weź nie bądź taki, ale on nie słucha i nadal wybiera dragi. W mieście policja go wszędzie szuka, gdy ją znajdą, wezmą go do pudła. On się dowiedział, co na mieście się dzieje. Wszyscy teraz myślą, że jest jakimś groźnym złodziejem. On nie wiedział, co zrobić, po prostu spanikował. Myśli, że samobójstwo to właściwa droga. On nie ma zamiaru do więzienia iść, więc pomyślał i wybrał, żeby się powiesić. Następnego dnia dziewczynie musiał coś powiedzieć. Ona, gdy się dowiedziała, to zaczęła płakać. Chciała być szczęśliwa, ale nie mogła udawać, bo przecież ona nadal jest zakochana. Muszę być z nim, tak sobie powiedziała. Wzięła nóż i żyły sobie podcięła, bo chciała tak jak on ich do nieba. Teraz obojga zakochanych na tym świecie nie ma, by nic nie pozoszło, tak zaplanowali. Bo teraz ani jego, ani jej nie ma z nami. To jest historia o miłości bardzo młodych ludzi. Ich życie jest jak sen, z którego ktoś ich obudził. Nigdy nikogo nie kochali bardziej, ale on zjebał całe życie zaraz po starcie. To jest historia o miłości bardzo młodych ludzi. Ich życie jest jak sen, z którego ktoś ich obudził. Nigdy nikt nie kochali bardziej, ale on zjebał całe życie zaraz po starcie.